Siema. Dzisiaj wbrew pozorom nie kręcimy kolejnej części filmu Dziewiąte Wrota, chociaż tutaj by bardzo pasowała lokacja, tylko jesteśmy w starej, zabytkowej wieży ciśnień i wygląda na to, że skrywa ona wiele tajemnic, więc zapraszam. Okej, więc odgłosy są po prostu prima sort. Ja sobie chyba przyłożę kamerę do prawej ręki. I zaczniemy od dołu. W ogóle miejsce jest fantastyczne. Tam na zewnątrz jest biały dzień, a my tutaj mamy klimat niesamowity po prostu. Właśnie staram się nie zabić. O cieniu. Okej, tam jest tunel. Ale on idzie dookoła. To jest okno. Aha, no to dobra. To nie było tematu, ale wrażenie, jak tam patrzysz na wierzch, to jest masakra. Coś pięknego. Dobra, zanim do góry, to jeszcze sobie przejdziemy tu, chociaż to wszystko idzie w okrąg, a nie chciałabym też jakoś nadmiernie świecić. Tu już nic nie ma. Generalnie problemem tutaj jest ptactwo. Ponieważ jak to w takich obiektach wysokich, w dodatku opuszczonych, jest tu dużo gołębi. Okej, no to czas na chyba timelapsa z wchodzenia na górę. No, wolę patrzeć pod nogi chyba, niż opowiadać. Oh my god. Tak. Zdecydowanie. No dobra, jednak nie timelapse, ale wow. Wow. Byliśmy tu. Teraz te okna. Coś cudownego. Coś pięknego. Okej, my się chyba będziemy zwijać. To jest ta wieża w dużo gorszym stanie niż myśleliśmy. Oj, i tam też ptactwo już lata. No, a trochę... To jest w złym. No, zdecydowanie. Jeszcze mi życie miłe. O, niestety, ale wieża jest w tak złym stanie technicznym, że stwierdziliśmy, że w pewnym momencie trzeba zrobić odwrót, żeby nie zrobić samobójstwa. Schody są w fatalnym stanie. Nie ma co, nie ma żartów. Generalnie to, co jest ceglane i betonowe, jest w bardzo dobrym stanie, wiadomo. Ale cała reszta to pewna śmierć. Weszliśmy sobie na dół bezpiecznie, bo tam nie było sensu. Będziemy jechać na następny obiekt. Natomiast tu gdzie widzicie ściany murowane, tutaj jest w porządku, ale tam wyżej ta konstrukcja jest zrobiona z drewna i ona naprawdę sypie się pod nogami, więc nie ma sensu. Jeden z najgorzej technicznie zachowanych obiektów, jakich było. Tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Z zewnątrz nie będę pokazywać tego obiektu, bo nie chcę, żeby ktoś tutaj przyszedł i zrobił sobie krzywdę. No dobra. Głupie buty. Co to jest? Czekaj.